ntau dua lawm. Ua tsis tas lam ua xwb. Cov no tsis saib npuab daj lam de xwb. De laim tib de. Hnub no mus nrog hluas nkauj de pob kws na. Cov no na, ob peb tug hluas nkauj na. Qab teb mas nrog hluas nkauj ua zog xwb. Pab no yog hnub no kuv ntiav lawv tuaj ua kuv zog na. Sawv daws pab xauj yog leej twg nyiam hu rau kuv. Tus no lub npe hu ua Kawm. Nws tab tom tsis tau muaj tus hlub na. Luag mas, ho tus no hu Sua na. Luag mas xis kaus tshaj. Tus Sua no luag mas xis kaus tshaj na. Peb tab tom de pob kws, peb qab teb de pob kws mas khwv tias leej twg hlub peb cov hluas nkauj no mas tuaj pab de lawm. Pab yuav lawv mus lawv tsis mas de pob kws. Nej cov tim Meskas yog hnov no thov nej tuaj saib na. Cov ntxhais no mas xis kaus tiag tiag. Kaus nab mas. Puv lub toj ntoo sab sab no, toj ntoo xis kaus no, yog nqe lub toj ntoo no. Tus lub npe hu Sua no nws siab ib txhim xya, muaj 50 kiv. Tus hu Kawm ib txhim rau, 45 kiv. Zoo tas na, cov kwv tij. Yuav tsum 30 hab mas, yog mej xav tau chaw nyob mas has kuv, kuv nrhav chaw nyob rau mej. Xis kaus tas tas lawm yog no.